Assalamualaikum. Halo Ibu Bunda semuanya, apa kabar? Jumpa lagi dengan saya, Dr. Vivi, sepsianis spesialis anak dan konselor laktasi. Ayah Bunda mungkin sering tidak mendengar istilah flu, kemudian batuk pilek. Apakah itu hal yang sama? Dan bagaimana cara penanganan dan pencegahannya? Yuk kita simak videonya. Tapi jangan lupa Ayah Bunda like, subscribe, dan nyalakan tombol loncengnya agar Ayah Bunda bisa mendapatkan video-video tentang ilmu kesehatan anak lainnya di channel ini. Selamat menyaksikan. Meskipun sama-sama menimbulkan gejala bersin, sakit tenggorokan, dan hidung tersumbat, flu dan batuk pilek merupakan dua kondisi yang berbeda. Perbedaan flu dan batuk pilek dapat terlihat dari virus penyebabnya dan juga tingkat keparahannya. Flu atau influenza adalah infeksi saluran pernapasan atas yang disebabkan oleh virus influenza tipe A, tipe B, atau tipe C. Virus ini berbeda dengan kebanyakan virus lain yang menyebabkan infeksi saluran pernapasan atas pada kasus batuk pilek. Sedangkan batuk pilek dapat disebabkan oleh lebih dari 200 macam virus. Namun virus yang paling sering menjadi penyebab batuk pilek adalah rhinovirus. Selain karena infeksi virus, ada juga batuk pilek yang disebabkan oleh alergi Bunda. Misalnya anak yang sering terpapar debu, tungau, bulu hewan, atau asap rokok di rumah itu bisa mengalami gejala mirip pilek seperti hidung berair, tersumbat, atau batuk yang membandel. Perubahan cuaca yang mendadak juga bisa memicu batuk pilek, terutama jika udara menjadi lebih kering. Saat udara kering, lendir di hidung menjadi lebih kental, sehingga lebih sulit dibersihkan dan akhirnya bisa memicu batuk. Bahkan ada anak-anak yang sering mengalami batuk pilek karena pembesaran adenoid Bunda, yaitu jaringan limfoid di belakang hidung yang membesar akibat infeksi berulang. Ini bisa menyebabkan hidung sering tersumbat dan lendir sulit keluar. Bagaimanakah perbedaan flu dan batuk pilek dari segi perjalanan penyakitnya? Jadi gejala flu itu seringkali muncul dan memberat secara mendadak dalam waktu beberapa jam. Keluhan yang dialami biasanya akan berlangsung selama 1 minggu. Namun tidak jarang keluhan tersebut terus berlanjut hingga 2 minggu. Sementara itu batuk pilek memiliki gejala yang muncul secara bertahap. Kondisi ini biasanya diawali dengan sakit tenggorokan yang akan membaik dalam waktu 1 hingga 2 hari. Gejala lain seperti bersin-bersin, hidung tersumbat, dan batuk itu biasanya muncul pada hari keempat atau kelima. Batuk pilek umumnya membaik dalam waktu 1 minggu. Sedangkan perbedaan flu dan batuk pilek dari segi komplikasinya, kalau flu itu memiliki gejala yang lebih serius daripada batuk pilek dan seringkali menimbulkan komplikasi yang lebih berbahaya Bunda. Salah satu komplikasi serius flu adalah infeksi paru-paru atau pneumonia. Pada pneumonia, infeksi saluran pernapasan bagian atas itu bisa menyebar hingga ke paru-paru sehingga kantung udara di paru-paru mengalami peradangan dan terisi oleh cairan. Kondisi ini bisa mengganggu pertukaran oksigen di paru-paru sehingga menimbulkan gejala sesak napas yang dapat berakhir menjadi gagal napas. Sementara itu batuk pilek jarang menimbulkan komplikasi serius yang membutuhkan perawatan di rumah sakit. Beberapa komplikasi yang mungkin timbul akibat batuk pilek adalah sinusitis dan otitis media atau peradangan pada telinga tengah. Perbedaan flu dan batuk pilek dari segi gejalanya, jadi meskipun memiliki gejala yang sekilas tampak sama, flu umumnya menimbulkan gejala yang lebih serius daripada batuk pilek. Beberapa gejala yang sering dialami oleh penderita flu meliputi bersin-bersin, hidung tersumbat dan berair, sakit tenggorokan, kemudian demam dengan suhu tubuh 38 derajat Celcius atau lebih, batuk dan nyeri dada, menggigil, sakit kepala dan nyeri otot di seluruh tubuh, rasa lemah dan sangat lelah yang membuat penderitanya tidak dapat beraktivitas. Nah, kalau gejala-gejala batuk pilek juga memiliki gejala-gejala bersin, hidung tersumbat, sakit tenggorokan, dan batuk. Namun gejala lain seperti demam, nyeri dada, sakit kepala atau rasa lelah itu biasanya bersifat lebih ringan atau jarang muncul. Nah, bagaimana cara mengobati flu dan batuk pilek? Jadi flu dan batuk pilek itu sama-sama tidak membutuhkan antibiotik karena keduanya tidak disebabkan oleh infeksi bakteri. Kedua penyakit ini disebabkan oleh infeksi virus yang dapat membaik dengan sendirinya bila daya tahan tubuh penderitanya kuat. Antibiotik dapat diberikan oleh dokter bila penderita flu atau batuk pilek juga mengalami infeksi bakteri.
Guna membantu penyembuhan, penderita flu atau batuk pilek biasanya disarankan untuk beristirahat dan minum air putih yang cukup agar tidak mengalami dehidrasi. Obat batuk pilek yang dijual di apotek dan beberapa obat pereda nyeri, demam, batuk, dan pilek atau obat flu dan batuk alami juga dapat dikonsumsi untuk meringankan gejala. Pada kasus flu yang cukup serius, dokter mungkin akan memberikan obat antivirus. Salah satu tindakan yang bisa dilakukan untuk mengurangi gejala batuk pilek adalah cuci hidung. Itu cuci hidung dengan larutan garam fisiologis atau NaCl 0,9%. Ini sangat bermanfaat, terutama untuk anak yang sering mengalami pilek atau alergi. Cuci hidung membantu membersihkan lendir berlebih, membuang virus dan kuman, serta menjaga kelembaban saluran nafas. Kalau hidung tersumbat, lendir yang menumpuk bisa mengalir ke tenggorokan dan menyebabkan batuk berkepanjangan. Dengan cuci hidung secara rutin, kita bisa membantu mempercepat penyembuhan dan mencegah infeksi berulang. Bunda, pastikan juga anak mendapatkan tidur yang cukup ya. Anak yang kurang tidur itu akan memiliki sistem imun yang lebih lemah dan lebih mudah terkena infeksi. Kemudian jangan lupa juga Bunda harus menjaga kebersihan udara di rumah. Jika udara kering, gunakanlah humidifier agar saluran nafas tetap lembab dan tidak mudah teriritasi. Kemudian jangan lupa juga, ajaklah anak-anak Bunda bermain di luar rumah dan terkena sinar matahari pagi. Aktivitas fisik dan paparan sinar matahari itu bisa meningkatkan daya tahan tubuh si anak. Bagaimanakah cara mencegah flu dan batuk pilek? Jadi virus influenza dan virus penyebab batuk pilek sama-sama ditularkan melalui percikan air liur yang dikeluarkan oleh penderita saat bersin atau batuk. Droplet yang mengandung virus dapat terhirup oleh orang lain yang sehat atau terjatuh pada permukaan benda di sekitar penderita. Oleh karena itu, untuk meminimalkan risiko tertular flu dan batuk pilek, berikut ini adalah beberapa hal yang bisa Anda lakukan. Yang pertama, mencuci tangan dengan air dan sabun sebelum menyentuh area wajah atau saat akan makan. Kemudian yang kedua, menggunakan produk pembersih tangan atau hand sanitizer yang mengandung alkohol minimal 60% bila tidak ada air dan sabun. Yang ketiga, menjaga jarak dengan orang yang sedang sakit flu atau batuk pilek. Yang keempat, menggunakan alat makan, handuk atau sikat gigi sendiri, tidak berbagi dengan orang lain. Yang kelima, menerima vaksin flu setiap tahun sesuai jadwal. Kemudian jangan lupa Bunda, pastikan si anak mengonsumsi makanan tinggi protein, vitamin C, dan zinc yang dapat membantu memperkuat sistem daya tahan tubuh si anak. Jadi kesimpulannya, meski sekilas mirip, gejala flu umumnya lebih serius daripada gejala batuk pilek. Bahkan pada orang yang daya tahan tubuhnya lemah, virus influenza mungkin dapat memicu pneumonia atau radang paru-paru, sehingga penting untuk melakukan langkah pencegahan, yaitu salah satunya dengan mendapatkan vaksin influenza. Demikian ayah bunda video saya tentang flu serta batuk pilek dan bagaimana tentang perbedaan, pencegahan, dan penanganannya. Jika video ini bermanfaat, silakan ayah bunda share ke teman-teman atau saudara-saudara yang lain. Dan silakan saksikan video-video saya yang lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.